Be ko bo yɛ shɔŋŋ, be ko hu bo yɛ shɔŋŋ. Ani makpa mɔ ni ji, ale nɔ tsɛ yoo ji mɔ ni kã mi nɛɛ. Yeah, agoo, eshɛ nɛ. Odehe maŋtsɛmɛi, nanemɛi kɛ nikwɛlɔi. Miida mɔ fɛɛ mɔ shi. Fɛɛ mɔ ko ni follow page nɛɛ, miida nakai mɔ shi. Agbɛnɛ mɔ fɛɛ mɔ ni ba like Odehe shi ɔ, miida nakai mɔ lɛ hu shi. Fɛɛ sɛɛ mabi akɛ te mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ tɛŋŋ, mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ jogbaŋŋ. Kɛji obaana mi yɛ biɛ nɛɛ, ni ja ni yɔɔ. Ni miwie kɛjɛ Ga ekomefeemɔ page lɛ. Fɛɛ sɛɛ nibii komɛi yaa nɔ yɛ Ga, nibii komɛi etee nɔ yɛ Ga. Fɛɛ sɛɛ nɛɛ, oblayoo ko te shi, ni bi no kɛshi Gamɛi, Gamɛi te shi. Ŋmɛnɛ, miyɛ nitsumɔ he. Mina akɛ oblayoo lɛ, wɔ maŋtsɛmɛi ni wɔkɛ sane lɛ afɔ amɛhiɛ akɛ, atsɛ oblayoo lɛ ni akɛ lɛ agba sane aloo, aha lɛ warning, ŋmɛnɛ oblayoo lɛ batsɛ ehiɛ, wɔyɛ nitsumɔ miikwɛ, program lɛ mli, ekɛ wɔ. Ekɛ ŋshɛ shia, mafee video. Ni maha ni mɛi ni kwɛko lɛ, aloo mɛi ni nuko lɛ, aloo mɛi ni nako lɛ, ni amɛna. Wɔ miikpa nyɛ fai, nyɛkwɛa video lɛ, video lɛ kɛ nyɛkwɛ lɛ, miitao mabi nɔ ko lɛ. Wɔ nyɛkwɛa video lɛ, miida nyɛ shi. Mɔ ni yɛ biɛ wɔsumɔɔ lɛ ntsɛ. Nɔ ni bɛ jɔɔmɔ mli ni ekɛwie nakai wiemɔ. Ewo enɔ. Wɔsa nɔ kɛjɛ jɛmɛ. Otswa mi yɛ jɛmɛ lo? Ɛhɛɛ. Koni oha eshɛ oyoo akɛ shi nɔ ni Nii Sempe yɛ gbɛ kɛɛ. Akɛ shi yiŋtoo kɛha ni ekɛwie nɔ ni ewie lɛ ni ebɔi efaikpamɔ. Hiimeji lɛ miitao amɛle yiŋtoo ni tsuɔ ejwɛŋmɔ mli ni ekɛwie nakai. Ekɛɛ kɛji ewie nakai gbɛ naa, kɛ hiimeji lɛ saji ko ni amɛbi lɛ, ebaaŋma amɛ gbɛ ni amɛbi lɛ nakai saji lɛ. Eha eto kɛ agbɛnɛ akwɛ nɔ ni eshwɛ sɛɛ. Ya, mishikin wa ŋɔ na. Ewie ni wɔnu. Well, ɔdo ewie ma wiemɔ nɔ, shi ewie. Mepa mo kyɛw, kyɛwpa no ara na mede baeɛ, ɛfiri sɛ mankasa yie. Wɔnu. Esi ni bɛ jɔɔmɔ ni kɛwie nakai wiemɔ. Yiŋtoo, yiŋtoo. Nana, mepa mo kyɛw, biribiara nni m'adwene akyi. Mepa mo kyɛw, mede Nyame din srɛ no. Abɔfra adwene na mede kasaeɛ, mepa mo kyɛw, mankasa yie. Otswa mi. Ase nhyɛ deɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ wiemɔ ni baajɔɔ naa, enɔ ni yɔɔ jɔɔmɔ. Mile wɔ etsɛ other tribes lɛ ko kwraa amɛkusumfeemɔ, etsɛ Ga. Wɔ masumɔ akɛ shi, ni amɛba kɛ ofaikpamɔ. Eha ni jɔɔmɔ amɛ afee faŋŋ. Nɔ ni bɛ jɔɔmɔ ni ekɛwie nakai wiemɔ. Ewie. Kɛ esa akɛ tsɛmɛi baaŋma kɛlɛ, abaaŋma kɛlɛ. Wɔbo lɛ toi. Bɛ, otswa mi yɛ jɛmɛ lo? Yiŋtoo ko yɛ, nɔ ko yɛ ejwɛŋmɔ mli kɛha ni etsɔ ni eba lɛ nakai ni egba mli kpo ni ewie nɔ ni ewie lɛ. Ekolɛ eyawie lɛ jogbaŋŋ. Shi ni etee yɛ tsui lɛ mli hewɔ ni ena gbɛ eje kpo. Hewɔ bo egbele etsui mli faŋŋ. Koni bɔ ni ji lɛ, ejaje lɛ nakai. Kɛji kojo ŋwa baakojo lɛ, abaakɔ akɛ shi oo, ekolɛ yiŋtoo ni eyɔɔ nɛɛ, ebɛ lɛ jogbaŋŋ. Ekɛ tsɛmɛi baanyɛ akwɛ ni atsɔɔ lɛ ni ajaje lɛ jogbaŋŋ. Shi moŋ, tsɛmɛi miitao amɛle yiŋtoo ni ha ni eba lɛ nakai. Obi nkasa kɛkɛ. Kasa ansa na wobɛkasa na woadwene. Wɔse nea ayɛ ma wɔn, wɔkoma mu no, ɛno na ɛfi w'ano ba. Enti ɛdɛn pɔtee na na wodwen ho? Na adɛn na woammɔ amanaman ani foforɔ ɛnam Nkran asɛm no aba? Sɛ fa no sɛ wote Nkran nti na. Mepa mo kyɛw. Bible koraa se momfa nidi mma deɛ nidi sɛ. Mentia deɛ moyɛ biara. Mepa mo kyɛw, biribiara nni m'adwene akyi. Mankasa yie. Megye afahyɛ di. Bible mu Acts chapter 12. Wɔhyɛ Yesu kɔ afahyɛ. Afahyɛ ase ɛna Yesu kɔdane nsuo nsa. Nti mentia afahyɛ, ɛna menni biribi bɔne biara nso etia mo. Nti akyɛwpa no ara na mesrɛ mo sɛ, m'ano na ɛfom yɛ, mankasa yie nti momfa nkyɛ me. Mepa mo kyɛw. Mepa mo kyɛw. Mafom. Owo nɛɛ nɔ. Ewie nɔ. Otsɛmɛi. Madam, owo nɛɛ nɔ lo? Ofainɛ kɛ gbɛ ni mawie. Ofainɛ, sɔfo bi. Yoo. Tashi, obaaŋɔ gbɛ ni owie. Shi, kpaako obaabi lɛ sane. Shi, ofainɛ, ni otao ni owie, ofainɛ, tashi, ofainɛ, obi lɛ kɛshɛ yɛ. Dabi, ni ya. Owo nɛɛ. Ofainɛ, yoo. Ofainɛ, bo wo sɛɛ shi dã. Tashi. Bɛ video nyɛfainɛ, bɛ nyɛkwɛ, bɛ nyɛna, nyɛgbɛ mli. Wɔmaŋtsɛmɛi, amɛbɔ mɔdɛŋ waa. Wɔnyɛ wɔtswa adi amɛ. Wɔtswa adi amɛ. Shi mawie mijɛ, yɛ video ni miikwɛ. Miikwɛ live, miikwɛ kɛjɛ shishijee. Yɛ nitsumɔ ni miikwɛ. Nitsumɔ ni aje Jamestown TV ni ba, amɛ cover nii. Ni amɛje shishi pɛ nɔ ni mina, amɛ send link amɛ nɛkɛ nɔ ni. Mibo ji mikwɛmɔ, mipa, mi break yɛ nitsumɔ, miyatsɛkɛ shi yɛ eko ni. Mibo ji mikwɛmɔ. Maŋtsɛmɛi amɛbɔ mɔdɛŋ. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Yɛ kɛ ni nɔ kɛ amɛbɔ mɔdɛŋ waa. Be ni wɔteŋ mɛi komɛi fɛɛ akɛ baaba lɛ, ni yi baaba mli. Too gbee baaba mli, aloo tsina gbee baaba mli, nakai nɔ ko baaa mli. Amɛha ni oblayoo lɛ na, amɛha ni oblayoo lɛ akɛ, amɛtaooo oblayoo kpɛŋgbɛ, amɛtaooo oblayoo wɔ ko, aloo tsina, yoo mɔ yeee wɔteŋ mɔ ko mɔ ko. Etɔ, ni ebakpa fai, wɔ ni abaabɔ akɛ, yaa nɔ, yaa nɔ yaa, kɛ otɔ yaa nɔ ajaje ona, yaa nɔ to ata, to yɛ nɔ ko kɛshi Gamɛi, yaa ta jɛmɛ nɔ, loo kɛ faikpamɔ atsɔ jɛmɛ. Nɔ ni tee mli fã naa akɛ wɔ Gamɛi wɔyɔɔ, wɔsumɔɔɔ be, wɔtaooo be, wɔtaoɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ahi yɛ suɔmɔ gbɛ. Mɔ fɛɛ mɔ, wɔtaoɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ata shi yɛ jɔlɛ gbɛ. Wɔsumɔɔɔ wɔhe sane, wɔsumɔɔɔ be. Kɛ belɔ ji wɔ aloo wɔŋjalɔ ji wɔ, shi wɔha nyɛteŋ mɛi komɛi ni bafee fɛɛ sɔlemɔ ji, wɔŋsɔlemɔ ji, wɔshikpɔji ha. Mikɛɛ jɛmɛ ni tsɔɔ nje nɛkɛ, kɛ naa maŋtsɛ ni wie, nɔ onukpai ni wie. Shi jɛmɛ, ena ni miyɛ jɛmɛ, mikwɛ video ena ni miyɛ jɛmɛ, mimli ko ba mli yɛ nitsumɔ yɛ, ena ni mɔ ko yɛ maŋtsɛ shia, maŋtsɛmɛi ashia. Shi wɔna be ni edamɔ shi nɛkɛ, majɛ sɛɛ be ni la, ko ni ale. Okɛ la, nɛkɛ nɔ kɛ ba mu mi. Emi ko mi abo, mi na gan yɔ, mi ka sane ko ba, dani abaajɛ sane shi nɛkɛ nɔ jɔ sɛɛ mi abo, nɛkɛ na mi ado pɛ, nakai ni yɛ, tsui ko yɛ, kɛ ba, eba. Bɔ ni, shi kɛ lu mi abo, mɔ ko nyɛ lu mi abo, amu ni nɛ mi. Akɛ ja ni kɛ afee nakai sane bɛ, mi ko mi abo mɔ. Shi fɛɛ sɛɛ jeee gidigidi, wɔtaoɔ nakai aba, nakai hu ba. Bɔ ni shi, ŋɔɔ waa akɛ taflatsɛ, wɔnukpai, wɔbibii lɛ ni wɔfɔɔ gbɛ amli, aloo wɔ Gamɛi wɔfɔɔ gbɛ amli akɛ daabi, esa ni amɛte shi, amɛte shi. Ni amɛtsumɔ wɔhiɛ yafo. Be ni wɔteŋ mɛi komɛi wɔtaoɔ lɛ, kɛ mɛi ni yɔɔ kɛ shi jɛ, wɔnaaa lɛ nakai. Taflatsɛ, mɛi nɛkɛ na lɛ, ona tsina, tamɔ tsina, ona, asaŋ lɛ tamɔ tsina, tamɔ ejwɛ aloo fɔ. Eshia be anyɛ ata daa. Bɔ ni akafã ŋmɛnɛ ta. Bɔ ni shishi. Shi nakai nɔ ko baaa mli. Ni efee tamɔ lɛ gbekɛ yoo akɛ lɛ set trap. Gamɛi ni akwɛ bɔ ni Gamɛi asubaŋ yɔɔ. Shi nakai trap lɛ. Wɔnukpai aloo wɔmaŋtsɛmɛi amɛjie wɔ nakai trap lɛ. Ni majwɛŋ akɛ shi akɛyagbe tsina ni, akɛyagbe tsina. Mbaata yɔɔ akɛ sɛɛ si. Sɛɛ nɔ mɔ tiɛ, bɔ ni shi. Nakai amɛyɔɔ. Bɔ ni shi nakai nɔ ko baaa mli, wɔkɛ tiɛ. Mɛi ni amɛtsu lɛ, aloo mɛi ni kɛ lɛ fee ekome akɛ ebajie nɔ ko kɛshi Gamɛi. Ebaakɛɛ amɛ akɛ kwɛ, mɛi ni amɛlɛ lɛ jeee nakai. Ŋmɔ gbɛ shimɔ yɛ amɛmli. Amɛyɛ musuŋ tsɔ lɛɛlɛŋ. Wɔ maŋtsɛmɛi, miida maŋtsɛmɛi ashi ni Jamestown TV, miida bo shi jogbaŋŋ akɛ ona time ni oya cover nɔ fɛɛ nɔ. Mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni e-follow ko Jamestown TV lɛ, eya amɛ page lɛ nɔ ni eya follow. Ablade hu yɛ je afã, amɛbaje afã, amɛ cover nibii fine. Bɔ ni shi. Kpalogo Mashi TV, lɛ hu ebaje afã. Onu mɔ fɛɛ mɔ, nyɛya page sɛɛ ni mɔ fɛɛ mɔ eya support amɛ. Kɛ ona mɔ ko wie Ga yɛ page ko nɔ, aloo mɔ ko efee Ga page ko, nyɛfainɛ nyɛyawa support amɛ, Ga mɔ ya kɛ wɔfee Ga maŋ nitsumɔ wɔtsuɔ. Onu shishi, mi nɛkɛ jeee blogger ji mi. Shi nɔ fɛɛ nɔ mifeɔ ji lɛ ni nuu feɔ lɛ eko feemɔ, ejaakɛ entertainer ji mi. Bɔ ni shishi. Mikɛ ewo mi, minyɛmimɛi kɛ amɛ fɛɛ ba kosha, mi nɛkɛ bɛ tai. Mijɛ nitsumɔ bɛ tsɛko. Mibi ta ja sama mu, maŋka ta ja sama mu, mi kɛ lɛ afee nɔ, so ni nya ni eta ni, etsɔ shi. Mina time, minyɛmimɛi kɛ nyɛgba sane. Wɔkpa nyɛ fai video kɛ nyɛna nɛkɛ. Wɔtaoɔ nɔ ko yɛ nyɛdɛŋ, wɔnaaa payment, a-pay mɔ ko tee mɔ ko mɔ ko yɛ biɛ. Nɔ ni pɛ wɔtaoɔ yɛ nyɛdɛŋ pɛ akɛ, kɛ wɔfee video nyɛ share. Onu, nyɛja, aloo, ona, nyɛja, no pɛ wɔtaoɔ. Taflatsɛ ni egba shɔŋ, ni mɔ ko hu ana eko eko. Bɔ ni, so fɛɛ sɛɛ, misumɔɔɔ mawie pii. Misumɔɔɔ mawie pii. Obaanyɛ owie jɔɔmɔ about video ni Dana Samuel tee awie. Onu shishi, agbɛnɛ lɛ ŋwɛi agbɛnɛ lɛ ŋwɛi akɛ wɔ bloggers lɛ, wɔnyɛ lɛ kpanyakpanya. Ni atao shi afɔ nine yɛ nɔ. Amɛnyɛ lɛ kpanyakpanya. Bɔ ni agbɛnɛ lɛ mikɛɛ madamɔ biɛ mada Sami kɛ Shatta Roko. Amɛ bii nɛɛ, mɛi enyɔ nɛɛ amɛbɔ mɔdɛŋ waa. Mɔ ko kɛɛ atsɛɔ lɛ Kwame Nkrumah, mɔ ko kɛɛ atsɛɔ lɛ Mandela. Gbɛi ni amɛkɛwo amɛ, gbɛi kpakpa ni. Dani kɛ mibi sɔlemɔ, mibi sɔlemɔ amɛ, akɛ nɔ ni amɛfeɔ, amɛfee nɔ ko aha Gamɛi. Ni wɔsɛɛ, wɔsɛɛ, wɔbaafee lala aha amɛ, aloo wɔbaaŋma amɛgbɛi woji aha amɛ. Amɛbɔ mɔdɛŋ waa, wɔkɛ obi sɔlemɔ, obi ko aha amɛ. Fɛɛ sɛɛ kɛ nyɛbawa biɛ, miida mɔ ko fɛɛ mɔ ko shi ni ekwɛ video nɛɛ, miikpa nyɛ fai nyɛshare. Ni invite Gamɛi, ni amɛbatsi wɔsɛɛ, aloo amɛbakwɛ wɔ, aloo amɛba like ni wɔfeɔ, ni wɔyɛ wala. Ni wɔkɛ wɔfee video, more videos aha nyɛ, onu mishishi, fɛɛ sɛɛ miida nyɛ shi. Miida nyɛ shi, kɛ nyɛbawa biɛ.